Udanga goitu wasa goitu tanawa ai chijati jecha festae. Amanta kanasi jecha jiran. Takka badhasaati barbadhaasa haafaan asii gisoo wanteetti hudduu isaa kana gammullattu jechuudha sii galee. Tana qaalitti hudduu beekaa wali banaa tanawa nama anjaare. Tana kabasha haadha sidi namni badhaasa wajji gabbee murtii guutuu irratti hin dubbadde naannoo tapha nadhoo jiraaf dhugaan sitti hima. Beerree asirraa Tana barree bawas wanni na jecha jiran. Jecha gabbaatee murtii guutuu jechuun si ishaatuni beerree Tana qaalitti hudduu ajaa tana beera gara geebar qaalitti laguun irraa cituu didde waggaa meeqa guutuu osoo laguudhaan dhaggoitu wasa qoitu ta'udduu ajaa ture ta'udduu sii keessaa muqaataan udaan gagguuran tana waa namaan jaa tana waa namaan jaa ajaa hudduu ajaa tana dhaggeeffadha. Naashin bijina anchi gumaatam anchi ireessa anchi ikakaam naashin bijina inni obaddaawlish amaal fiddayyee naasiin jee ammaan tana otto deemi sheer warra dhufte dunnaayee. Qaalitti hudduu ajaa qaalitti wasafa siitu dhufee sagalee dhiiraa kaaya ati dhufee namaa kaaya qaalitti naashin bijina kazaare jamree taayalesh bicha naashin umra gaazalesh naashin bijina anchi ikakaam anchi daddab nan tara sharmuqa ajoitu hudduu ajaa tan akka arbee gottu hudduun isii ballattu ajoitu hudduun isii jala Taudun isi jalafi gubbaa wali banata gubbaa gisee gallaalan jalli mul'atu intala sharmuuxaa hattu si hattuun tanama waayet naashin bijinna qaalitti hudduun isi akka malmiila keessa dhaan fagaatu intala sharmuuxaa wasaf tauddu ajaata takkaa gatteessee waa firaa dhiitee hin beekne wasaqtiti si dhufee namaan jaawa naashin bijinna chigmaatam gim yaras wallahi billahi tuwaadha si allal ansiimi خوتو لما تديمي تسجلها كقبيت إلى سيمي والله قالت تودو أجا وسخ قالت تودون جلابي ببا ولد ده تببا في جلاب ولد تجمل لتو انت لا كأربعة ويا سجل السلام ويا ديرجيرات في هذا مثلا قالت تسنجبويتو وسختي تودو أجا تودو بنا قالت وسخ Dhaggeeffatu akka teetii tana jechuudha. Tan maqaa dhalaatti illee balleessi. Qaallitti hudduun isii jalaa gubbaa waliin dhahaa osoo kana ilaalanii bara waan isa fakkaattu qaallitti shama. Qaallitti akka firraa dhabdee na dhagee akka firraa dhabdee laguu teetiif namni si ajeeffatee barate na dhaggeeffadhu. Bikkuma jirtu sanattuu namni si ajeeffatee namni sitti hin dhiyaatu ajaa teetiif intala sharmuuxaa. Ati bar nama ogguta akka gartee hudduu ta'e ajaadhaaf namni si bira gattaa hojjete faaya qaama kanaatiin goradheettee barate na dhaggeeffadhu qaalitti sin goytu qaalitti nama harka gaggabdu barate osoo hudduu ta'e akka kaameera takkana laalaniiti gaggabaati bar ifin beektu ati gaggabtitti wasa qaalitti guyyarraa feentiin laqqalettee kanaa kuttu wasaqtitti intala ajuutu tafeete ta'e abbaa beete eenyu isa isiin tun hin beekne barate ni beektaa hin beekuwan Ani bea waan isuma tanaa ta'u maal nama kana kanaan baradhaati maal rabbisi godhe qaalitti hudduu ajaatana qaalitti hudduun isii akka arginu gotti waan ajaa'iba keessaa yoo jiraate waan ajaa'iba keessaa yoo jiraate ni beektaa namuma fayyaa tokko hamurti guutuu arrabsuun dhabe wallaahi laaziim bas wanummaan cal jannatti dhiifneefu injireelee waan injiree wallaahi laaziim kophee murti guutuu uffatuu dhiisii wallaahi hammaama murti guutuu seenuun gahan wanummaa murti guutuu waajaa أصلاً ونمان فياك أبدوانا من جاينا تطلبيتا والله ما ده أجابر قالت كاكاتا تستنيا ولا تنبين تنا تبر كفينا مرة سجلين كم أجابر تنا نايبا ورا أبو ملانك أيده بار ملانك أيده مرتبو تاخد بيه خن برنجين دي بيجا أنا يارني بار هارم خجل لك أبدي لقط تدلان أرجرن No, ani tuh kali ya bener tuh kali tika arber got saat itu mi apur di timah dan sente kisah milam bakter itu faya teman kali tuh wasa kata naik cuy. Oke, akem got naik. Ara kabani bar ara tik kabani bar. Akami pudan udah ise jalan. Nah, jadi na anci gemata. Dua sana esa kesa berat tuh tujuh udah esa nuga sere esa kesa. Mila sih nak kamu kayak mila sih nak karena mi mega kan. Mata anak sih no mata dan. Mata dulu ni tak ada bar. Kasih anak tidak biasa kesa tapi biasa kesa. Demunin tatu. Gandan dak untatu. Bikete gantatu esa dema ini. Esa kesa ye. Nuberan ledu pun tatu. Aliti uddu aja aliti uddu ni sih cuy. Akan dah mas dirdiga tiba lah tuh lagi fadu aliti sama. Aliti okuta kestenya dah baru lagi fadu uddu sih micin.
Ite namni meeqa doktaroonni meeqa fuula qabatee dhaqee wallaana keessi kan nuudhaaf bar tasbiidhaaf bar yaa akhiyaati bar dhaggeeffadhu hudduu aja awamuutu nurraa godha dhaamee sanarraa tokko takkana qaallitti hudduu ajaa qaallitti shamaa dhaggeeffadhu sitiin hima qaallitti haadha abbaa isiitii kabajan qabne qaallitti warra isaaniitii kabajan qabne qaallitti obboleeyyan isiitii kabajan qabne barati qaallitti wasaa dhaggeeffadhu qaallittiin asirra deemte dhagaan asirra dhuftee qaallitti hudduun barati ajaadha bar dhiirti sagaltamii sagal sirraa dheeffattee takkasitti dhiyaattee dhiirta kittii si bira dhutisa michiin dhaamtee galtee bar hospitaala bar liivarii fudhattee bar hin beeytu akka akkas taate hin beeytu gaafa osoo akka dhahaa dildila karaa guddarratti akkana qaama kana laalaniiti keessatti fadhaati immoo osoo chirra dhaabbattuutti itti naqqaltee qaamni si kura mee iflaali kuttee jirtaa bar qaallitti wasaa dhaggeeffadhu qaallitti ajaa dhaggeeffadhu taakka tiyeetii tanaatitu sagaleen qabijitee sirra nama dhufti wasaa kan deemu naa shimbijinaa ግማታም ደግሞ አት ዱፍቴ አስረድ ሰገለ ዲራፊን ቀበታ ወሰኽ ዴሚ ሃዳ ባገት የንገ ዱፍቴ አስረድ ሰገለ ማቀብ ዴም ሃዳ ባገት ዋን ተቀበ ዴሚ ሰገለ ሳኔ ወጆጋ ቃልቲ ሸማ ቃልቲ አጆይቱ ቃልቲ ሁዱን ሲዳ ጀላፊ ጉባ ወልበና ደገፈሉ ወሰኽ ሃዳ ባይ ሲኩ በቀብ ዲንጅሬ ብራዱ ጉገች ድረን እንጅሬ ራባስ ዴንጀ አማ ኢሳን ተምተሊ ዳንዴ መጋ አንጋት የማ ሃማ አተስኬይ ሳገርቴ Angga kertee kummuuxoo si kasi yoo nyaattu isa kertee deemiti yoo waan biraa deemiti xaafuu ni firri ajooyitu wasaka naa shimbijin naa beetee meere du'aa hin galan kachoo barbaadee mere fudhatteeti aamiin jettee galfattan gaana sammoota irratti ittiin siidaa boruus kee kasibbeera lamata dhuftee ammaa sagaleen qabeetti taanaan arrammoo siin tuqee ogguu sammoo waan ati itti jirtu hundaan sii tokko okee akkasin naa fudhachaa deemtu fakkaattuun akka isiitiitti illee jechuun isiniif itti hidaa deema jechuun. Up isitti godha takka nama waa hin beenu eega isin ayaa fixattan nuti ayaa isin daran fixanne jechuudha jechuudha isin gala isin daran warra nuti ammas wanta kan siman dhaggeeffadhu keessattuu dulloonni hudduun isii dhahaa ballattu dhaggeeffadhu dulloonni osoo kana laalanii qaawaa gaagura gaaraa fakkaattu jechuudha dhuftee asirraa wayiin isin hin jaagiseettu mata ajaa shamaa. Takka lama jaayeti samboota irratti ammoo kudha sadiin sii deebisaa jechuun sii galaame kasi fudhachaa deemtu. Okay? Innaa shimbijinaa anchi gimaatam. Maal agarre yaa inni ati siyaafi maali naan jettaan guyyaan irraan tana waa keessi jiru kana maali naan jeen. Assalamu alaikum. Alitti gudduu dhaatan agartee wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan? Aw wallahi jira ati mutu magara tadi sarra arra mutu magara kutak kishon dara lolade dara onte jati ya amin jete fudata kana mas daftar ala malati fatak aliti osona daggefaddu irti sagaltemi misagal arbergo aka arabo to gurgudda garte kasiti fayyada watura qaliti uddu aja qaliti takawasa qaliti huddu si hesa muqaran echu muqa mutada jechu udan saya saga gura turan ya cu ati gafa dhukkubsatte san jechu yaa dhukkubsattu yaa walla isbaa dhuftee diruutu ite innaa shibbijinaa isaa dhuftee nu gabbuteeti wasakan hay gaafa isin ayaa fixattan nuti isin daran ayaa fixanna ummata shamaa qaalitti hudduu ajaa dhaggeeffadhu qaalitti hudduun isii gartee akkasa garaa wanta jechu irraa ajoitu gartee innaa ajaati hudduun ta'e innaa ajaan namsi dhiyaachuu dide qaalitti dhaggogoitu singgoitu qaalitti baraddu dhaggeeffadhu hudduu ajaa. Subhanallah or ami je froddu gatal Allah mate Abu ada ramli seran tolu ba ramna na fara tolu male amma adina mo gudda sinjan amma am fayon na maram sakon duranu bale yana kan majan no wain si badage gafa gari la wain si badage fadu jinni wonni be ko gabdu gafa nama kana so kabaja khanni to titi deme gafa fan kana kaysa mitata fan sani mitata kan kaysa wa gabbo akkata isaan tol defatan khaan nama biran tukin ismota nabi charran si qaraay chuan anakasti nama ragarani beta amma dullati mali rakoni sida rakosi adanu bas kaido ina nuti gongo da wunu tan nyaate anamma mali bita uddu nyaata bude da mana badasa kaysa teeseti qorotata